Mae busnes sy'n seiliedig yn Sir Ddinbych wedi dechrau ar y gwaith o ail ddatblygu hen loches ac ystâd ger Rhuthun, gyda chynlluniau hirdymor i ail ddatblygu'r safle at ddibenion hamdden a lletygarwch. A fydd hefyd yn ei gweld yn ail datblygu'r safle ehangach ar gyfer gosodiadau gwyliau dros y 5 mlynedd nesaf. Prynodd y busnes Godfrey Group y safle Pool Park gyda chefnogaeth benthyciad chwe ffigwr sylweddol gan Fanc Datblygu Cymru. Dywedodd Andy Godfrey, rheolwr gyfarwyddwr y Godfrey Group, rydym yn falch iawn bod Banc Datblygu Cymru wedi gallu gweld ein gweledigaeth ar gyfer y safle hwn. Caniotâd y benthyciad a darparwyd i ni fynd ati i brynu Pool Park ac yna bwrw ymlaen o ddifri gyda'r chynlluniau ar gyfer ail datblygu. Dywedodd Will Jones, swyddog buddsoddi gyda Banc Datblygu Cymru, mae Andy a'r tîm yn Godfrey Group yn amlwg yn frwdfrydig ynglyn â'r hyn sydd wedi gynllunio ar gyfer Pool Park, ac roedd yn bleser eu cefnogi fel ein bod yn gweld ei gweledigaeth ar gyfer yr ystâd yn dwyn ffrwyth.